Ko e kiʻi fevahevahe pē founga ko ē hono ngaohi ko ē veihalo, ē? Ko e veihalo foki ʻoku ngaohi pē mei he niu mata. ʻOku toli mai niu ko ē mata ʻo hoka. ʻOsi ko ia pea tupu fakalelei huhuʻa. Pea ʻai leva mo e kakano. Vauvau. ʻAi leva ia ʻo ʻi momosi e kakano. ʻAi leva naʻa tuʻu ki nima hoʻa Tonga, pe ko e ki nima hoʻa pē ʻosi pea fakalili leva e vai ʻo. ʻAi pē ʻi niu. ʻAi ke fai pē mei he suka ke, ko e taimi fotaha ko ē hono kai. ʻA e taimi efiafi. Hangē ko e taimi ni, ē? Ko e taimi ni ʻoku ko e 4, ʻosi miniti ʻe 9 mo e 4. ʻAi ki vai veihalo, ē? Sio pē te kale ki inu kava. Okay?